Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан 300-ҩык инарзынаԥшуа Аацы аҵеицәа аԥсадгьыл ахьчаразы игылеит, 28-ҩык ҳреспублика ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рхы ақәырҵеит. Урҭ рахьтә 14-ҩык Алықьса Цыгәба ихьӡ зху Аацытәи абжьаратә школ иаушьҭымҭацәан. Ахә ашьара уадаҩуп аиааира агараҿы хатә гәаԥхарала абџьар шьҭызхыз рџьабаа. Аӷа ихы изацәымцаз рыхьӡ зху акласс аадыртит ақыҭа ашкол аҿы. Не могу вас назвать добровольцем. Хочу назвать вас нашими родными кровными братьями. Низкий поклон вам. У абхазов есть исторические праздники. Вот вам самое главное, День Победы, День признания, День Конституции. И одним из таких праздников для нашего абхазского народа День добровольцев. Шанибов сказал такие слова, я никогда не забуду. Сохранится тот народ, который сохранит историю своих героев. А вы свидетели, вот они и сохранили историю своих героев. Аԥсны ашәарҭара иҭагылоуп ҳәа анраҳа, иаанымкылакәа, хатә гәаԥхарала еибашьра иааз рфырхаҵареи ргәымшәареи иазкны ашкол хәыҷқәа апрограмма аздырхиеит. Шәаҳхашҭуам, ҳашьцәа фырхацәа, ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ҳзаазгаз. Аҭоуба шьҭаҳҵоит шәҿаԥхьа, ишанымҵуа уи амҩа ҳшәырбаз. Всегда радуюсь, когда вижу абхазских детей. Дай Аллах, дай Всевышний, чтобы много и хорошей, воспитанной молодёжи Всевышний дал этой земле, чтобы абхазская речь всегда звучала на этой земле, чтобы мы всегда были достойны своих предков славных, которые сохранили, передали нам эту землю, ценности, понятия ақьабз, аламыс, чтоб выстрелы звучали только в двух случаях: на свадьбе и при рождении ребёнка. Всех благ вашему селу гостеприимному. Во время войны, когда шла война, я два дня гостил в вашем селе, у ваших односельчан, в семье Шушания. Вот Абхазия всегда славилась гостеприимством. Хатә гәаԥхарала еибашьра иаауаз рзы ашьхақәа ԥынгыламызт, дара ццакуан Аԥсны жәлар рыцхрааразы, аҭынч ԥсҭазаара ҳзаазгаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рҭоурых аиқәырхареи рыхьӡ акамыршәреи руалуп еиҵагылоу аҿар ҳәа азгәаҭан аусмҩаԥгатәаҿы. Мы будем живы столько, сколько будем помнить подвиг патриотов. И особенно подвиг наших добровольцев. Убри ахашҭра аӡәгьы иаџьеишьом. Во-первых, я считаю, что сегодняшнее мероприятие вот такая важная составная часть в деле воспитания, особенно нашего молодого поколения. Мы всегда по поводу и даже без повода должны говорить о добровольцах на любом мероприятии. То, что была такая одержана победа в такой тяжёлой войне, это, конечно, заслуга всех наших ребят, нашего лидера Владислава Ардзинба и добровольцев. Без их помощи нам было бы очень тяжело. Пусть этот день будет хорошим напоминанием всем жителям Абхазии ещё раз о той роли, которую сыграли добровольцы в нашей войне. Хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз, ахақәиҭразы иҭахаз рыхьӡала акласс аартра алыршахеит ақыҭауааи аветеранцәеи иҟарҵаз аԥшьгареи афинанстә ҭгылареи рыбзоураны. Акласстә уадаҿы имҩаԥган аремонттә усурақәа. Иахьа иҟашәҵаз зегь раԥхьа инаргыланы, ари еиҳау ԥсабара ду ҳаҭәам шыҟоуп ҳәа сгәы иаанагом, иԥсыз рыԥсы сакәыхшоуп. Абри зегьы еиҿызкааз Игор Цыгәба аԥхьа унаргыланы, ақыҭа ахадара зегьы, актив, абра иқәынхо ажәлар зегьы идуӡӡаны иҭоуп, шәҿаԥхьа схықәын сшәыкәыхшоуп. Хәыҷқәа аԥсынҵры анцәа ишәиҭааит, ишәхашәмыршҭлан, абра Леонид Иван-иԥа ишиҳәаз еиԥш, абри аҵак амоуп. Ваш труд, он неоценим, ваш вклад, он неоценим. Дай Бог, чтобы подрастающее поколение всегда помнили, знали и чтили память павшим и оставшимся ребятам, относились с уважением. Надеемся, что это будет передаваться из поколения в поколение, а таких дат, что в нашей истории и не повторялось, а история была не забыта. Нхыҵ Кавказ аиашьаратә республикақәа, иара убас егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аԥсуа ҵеицәа ирывагыланы иеибашьуаз рыхәҭаа ӷәӷәа аларгалеит аиааира агара, нагӡара ақәзааит Аԥсны ахақәиҭра. Амра Зарандиаԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.